Ya mambola tsunga ni bikim ni kede na sa mara to mi gore na mbu na nikua. Mambola tsunga ni be kemundo na sa to mi gore lo minibus na LM141 ando batal tambe ki kenda. Ya na ken na bonga bo taki na be servo bo. Na bo na talanga bi Pacific Paradise Beverages. En na mbongi ni kwa iso. Waisia rabaka yan rasa aranda. Mambola rara batal toka ni bikim ni na ndo batok may na wasiringo nungko na servo kay Paradise Beverages Tribe New Look in a can. En ang bongin din tayo araw ni may bongga po tigikina. Siya may tabo dikina enduan na servo may beiran no tabi matasere. Era ndaw mbita no non rasere may araw ratal toki ni buru-buru ni ilabo na lomo ni bubale. Aba mbi beira na ndaw mbulisere. Ndumbula binaka ase viti na ilebu ndumbula binaka may sikituru may nandi tudoko mbula binaka se mbula binaka tau binaka wale wala siya mochumoy ratu mbaka ni diaba ndumbula binaka may wanambul Victoria do sa lolo motea ni bay ratu netaba nambongi denda ye Daniel Dengwan round ndumbula binaka tau may malibani nabukuri siya madal toga may nawasini ngono binango Weki menikah na siya mutsumay na wasining onongko rani ndona na like. Wawu na tekito ngaki no Paradise Beverages na buko ni nona bito koni rani ndo koni tuki na non rando na kendo mitabo di be servo buwe. Fire set mana mbula binaka may funafuti tubalu serta na pagor bigina ni mitingan berto na CBS Civil Team Fafe Tailasi na mbo binani ko tamay junior mbula binaka may busuya na bole na siya motokamay ase na ilebu ndumbula binaka sere watenga bi Matthew Maiku se Maika kami mimbinga na koro ko sikituru gu matanre na ilu ndumbula binaka tau roko dhati ana mbula binaka menge yana ni mitunga akina be to kemundo na tiko ni ngori mai Samoa lola manga be ira na chiko mai na so matua mai telebo na mbula binani kwai mbuna ko may sobaw rangili ndumbula binaka tau sa motunga ni na Goulburn and New South Wales o Gebi mbuna wani binaka tumay na mbogi binani kuwa binabale na sa motunga na wasini ngono binango ndabaw binabale bubi Paradise Beverages ni bito ko ni chukobira na ndombulisero ndabunwa Sekutu House ve tinay Libya kay Lindia ko nga nambotini may seru na mbogi dinday Daniel Dengwan raw ndumbula binaka na matubale na Dengwan raw may viti na mbogi binani ko Sala Clement Chen Tung Talofa from the island of Samoa Talofa lava tamay baranda mbogi binaka ba ni binaka tuyani ni Sulandi motuyaka gana ni minga ni ve bara sio leni ba mimbinga ve sondundua may nitasiri Hobi baru ni binaka tsungani bikim ni kede na siya mata mingorbe bunatani na bunata banga siya mata kamay kinangori baru ni binaka tuyani ase viti na ilebu ndombola binaka na siya mata kamay ngori may sikituru babetu mbeka na nraki may sanagori akabili ko ay no da kortura ngo suba tombi saranga na uda lome so waki raida kem do tel kami mburata do babu na subale bu na taw ni uda no da bonwa waki da be Elizabeth Kristen mbole binaka ratakele may Perth na siya matal to kami ngo ase na ilebu na uda ngo suba Moses Rocco ndum bule binaka badu binaten na koro may mati lombo manetasir bule binaka mata Elizabeth sa tali may daka tsuki na konmen tamay junior bule binaka mgoy Sydney menano mitsungakin na koro na bukaluka may netasiri na bale tamay junior na siya mutsumay na ni siya hindi bola ko may subaw bule binaka mgay na ni mga kinabikimundo na tongor tamay hindi mawasa tina hindi mawasa may narere na mbogi dinday mo neng ngeleda bole binaka may MLTC and lebu ndem bole binaka na tiko ni wuli ni lotu and nonda biti
Wakina bi Henry Tunraki adola vina sir na wale bina siamo chumwe Watson Vunibi mina nimi ngango ribe Libi Kerry saliniata talei watiso ni buni ibi mai saru mai lotoka wakina bi Elizabeth Koloritongo sambadi si sepa kasar chunga mu lida se mo lida bole benaka tau mai na solo mai mbua salo mo tere be kem do mina solo wakina bi ke imbati nanduru road mai no sorry ve inisianga migena ni mikino vika ke neo ribo mibinga ve asena na tomba seru Fiona sale walu ndumbole benaka mai o Elijah ke ralulu e tabu lebu tokiri balu mere mai bandra ngango chi ayawa na makatomo na nonda serbo na bonga abo tiki toko weekenda na nonda bitoko ritsinga Paradise Beverages Tribe New Look in Ken na bonga binani kwa dora bina mai regiraki ve vensi kurumboto ndumbole binaka ase na lebu mai timinikachi na vi sikituru nandi nani sendi mbola ko mai sobo bena ni minga bikim do tamai ndi mawasa tina ndi mawasa mai narere hey bismek bulu binaka hihi wakabi kategori ngoro toka ni sana ngoro hey emoni tusewa ndembule binaka mai mauta habaro tingana wakabi bisure tsingaini mai kana roro bagalolo totoka kena stavo tu kena ndrakingo mega jotal to kena biluti sai nei sele ndembule binaka na wale buna sema mai ngu matanre na ilumu ndubula binaka mbula sia ngai bana ni binaka tsingabe luke nakula nikoro ke ana ngolobaki Daniel dengondrau sallallahu tume malbani ngonga den serebi ke senikau oi sallallahu mateni lalam tebi ke mdrau na mboga bina nikua na wale buna sema mai wise nga wise ndubula binaka werto na kana male tsungori mai nandi ombombo wise sera mike seru na mboga binani kuwa Sefo Junior na mboga binaka mai California menga ni mingarto na bata vale tsinga ni mai ono se baba Henley Street Otonyo ili ke pio banukula pa mbinga headboy modi seni kauda batu songo kangori sa headboy yararanga na Serevo na VTFM kotiani bikemu Neo Tribe New Look in a Can Ibadak na nonda Serevo weekend na sema tokomengo na mona libo se na Facebook page ni VTFM na mbongi ni kuwa and abo rina katuma na begin Paradise Beverages Tribe New Look in a Can and buku ni nona bitoko ni binaka ranin na may bonga abo tegikina na Serevo na mbongi dindai na edha ni sere na may bonga abo tegichiko weekenda oya na mbongi ni kuwa na okaba lebu nambuke lebu na yadha ni sere rato langata bata na bonga kei na manda wa uosi na bosa na ilulunga ni matsere rato baruta to na sergori na mbongi ni kuwa sere na sergo mbalata tunga na rato ngande dhake na matsergo ki nambuke lebu na ndona rato bisureti wadhureni kina matsere dhakaki na ndona kakana ni ndona marama ni na rambe mai na bosa tori bola tiko mai USP sa ochino na huli ke tonga ortonga suri tiko kina na lawango ni vonga ke na manda ko mena mai vonga bo te tiko weekenda na mbongi ndai sa bo bila ka tsunga ni ki na Paradise Beverages Tribe New Look in a Can na bugo ni na to bitokoni rani mai vonga bo te kina na sergo na mbongi ndai Aba bina tal tsunga ni pambulo tsunga ni berto ni lala warto sama tal to mengori ana rokodati ndombole binaka mageda ni mitunga nikin na bete ni kai Samoa kai tulia ngonga Samoa sanga nguleta berto na matubale maindaku na rokodati ya na matubale ya aba ni bina tal tsunga ni Bentley Lanya ndombole binaka mai nabi batulo mai namosi wakin bi sermana railuba tembe ndombole binaka lo mga bitumbuna Romeo Malendo Faith tamai Faith tina isu lolo malebu mai betumbuna ke choeli na mbongi bina ni kuwa choeli wanga madai ngoe batu karasa Bentley Lanya barbecue ngango mai ngoi roro
Totoka na kena yani da stopotal tunga nan raki en dan dono makatiwa ngo. Ya da sana ronga daman da non da serbo en nambong binani kuwa ko nan domon reto ni lalawa na vonga ke na manda. Yan da ronga da tunga nan domon reto na lalawa ngo. En nambong binani kuwa sabang bola tunga ni ili Lockwood. May ndonguru lambasa me no niminga leone modela kaleka ke Faustina na bale bora sa mo mai waki na bibili tamay faith rukuni bole binaka tau ba nito membena o lambasa sa lo matal tungan may membena o lambasa e para ma junior ng bole binaka may tabata korwiri lambasa o fane ke wakesa rau da kababaki uts ka ngonongo lo mo ni asa na bole binani ko sireli buni wanga ng bole binaka kai magina no mital tungan bimbu tina ke imbu juli robaru mbuli sikoni chiko medoniti ni mataka nemani rokabata ndembolo bina kami yaroi mai sabu o tina ilusi na mbongi tendai salom dal tungani sombo misa bambi okula siningon ni talo ala sango na ni sendi bola ko mai saubau magina no mitongani kina na be Maria ke Master Timothy me na rerenga na mbongi bina ni kuwa basi na iraika ndombolo bina kamge na nimitani kina na mbongitongore na Fiji Airways Aviation Academy o esira sikeli marika rogo na satonga nambog binani kuwa na nonda bisi machi bina bale buwa basinai raika en na buguni sa mo chukmai tira ijan bule binaka magina ni mingani biro na bagaro lo si chingori marida ke suluana ro kere tunga ni aro na sere na reisunge o en nambog binani kuwa o moala nate mai valilawa mai mbenga tebita ko iniu ndombole binaka perina lawanuku bolau pole binaka magina ni minga ni birato mai mbo mata bini o lino tiki suba betavini e ongoyada vino ni misar tsuga ya ningo e ndobu we ni mala maneta siri Isaac na Sushan okay lanjut wale atama ya junior Moses pole binaka magina ni mital tukan bobale na rakabono okay na batuloka eviti ngonga me Grantham is Australia enambong indai neni wale dan mula bina sa masar tsuk ngori may nasibi koso school compound may dolo kimba una bale bina sa matal tonga men wasi ngonongo usuni wailala bals mula bina tau em na ilabole bu ambio kula hey bina bale bu to ke ni new lebu em na ilabole bu ambio kula na bukuni sa matal tonga may no sorry na bina ni kwa Bismarck tabaki mula binaka magana ni minga kina na chimini weni buku non rababara o tiko ngito na borengo na neta siri club game wakaola tiko mola ndo bina nga o tamai seni mai naroi mola lau bina bole na sema tsumai wakaola iferemi toki ni balu ndo bina ka ngana ni minga besilasa ke taiben na bogi dendai choka beti saraibai ndo bina ka wakina be lia wangali tambua ndo bina ka mai andelai nambuni kaninge mo mere la miri lora kueti ke tina JB na bue ndo mule menaka mbina ni misatu kina staff ke de mai tomberu Allen Resort pate kire ke de na leni koro o kamba mai mbau mai tele ndo mule menaka ra kangu mai kamba mai mbau mai tele bu hey mbule menaka tau den watani tevita ko ni ndo mule menaka nani rayone ndo mule menaka na wali ni binaka be ir na leni vosa na bakabarao ni songo ni pati ni solsauru na madha mengo bena ni mitunga ni nani rayone mai na bosa ndi babi seni azikola na buku tumbola binaka na bani ni binaka chinga be roto na ni tokani mo Australia ke ni Islandi bernika Ceres Swagger Smith akalo ndromu Freddy Gaby Taronga so nage yada so Kenny Seus Kathleen wamibinga be ro na numni bro mai malevani sabana kola ke Kelly tu welebu FJ subei bole binaka daga tunga na kanaika mbula mai tole mandana kai nimba na kai nimba bu kota mai wakina be ibuni ngai kula tiko ndumule binaka tau na bole bana samutsuk mai etika mbula
ndu anonimital chungani valen choweli valen rau tukana ndonu tevita po mbinga berto ngonele o senada ke Lorraine ke mbuivane na mbongi ndindai yanda bina ka seba ritova tiko bina vale bu totoka na kene mai be retoni lolo na bonga ke na manda oka valebu na mbukilebu na yakabina niko na norto usere to sanga mai tabo da chiko na wasini ngono binango ndo na kena kabu ya and abo bina kina be Paradise Beverages and na bugno na be tokoni bina ka rawani ando mai tokoni tukina na zakazaka ni ando ni mbulisere ba mbimbi na kena ndo mai baka sikataki se tabozi na no monisal ka kamrengo de BTFM na be servo bueso na be kabi when ndo sibi toka vikenda na walu bango na be singa wadu ni bina toka ni be retorno le ni matserengo na bonga kina manda bina pale buna mai na no motima na no monisal ka kamrengo de BTFM ya sama itabo dira no mundo sere ni takini na morte ki ba mbulo tal chukani be kimni na sema chukmai na ibola mata na mbugo bina ni kuwa abe brother Juba kina bi Rusila koro lebu masala bina ni michunga ni mai kalo mai makoi bina ni minga mai be no mundo mai vengo mai nambauto mai na sabu tino maretino mataizi wando bula binaka binaka tau mge kerenga mge bota ichunga ni be mai na fam mai sianganga o tino lewa o mika ki yada bada ni binata ni na mani fam gori wakira bi farasiko salandra ndo bula binaka semsar chunga ni mai welcome bay mai New Zealand wenne mitunga aya ni na korro ko naruku nimbua mai na mosi na bongi endendai anita kini na martaki chukuna nanda bitokoni sibitokani na wasel ngani ngonongo tingo ra ni sapale vale tultunga mai na nomu binanumi na bongi endendai na buku ni nanda bisima tichuko na wasini ngonongo ve magena ni mitunga ni ve nanna bondo na buku binanumi michingori na ilabule mbiokula na bondo e wini bokasi kerto na tapale Paulini ngandolo vilisi ngandolo ani watu tangiri wambimbi ngango ve wambimbi ngango ko ve na ilabule mbiokula ba ni vina tal toko ve ko ya na mbo vina ni ko me berata welebu na nona ve na mitsa mengoro mili mbiokula na toke ni ni ulebu meno sori ya bambulo chungani be kimdo kede na tongori be master autiko ratumua mana bubale soso na biti mai na te sawa ngonga miss nangarase na mbogi binani kuwa memsi nangarase bina bale bina sama chukmai bina bale butiko na bina ni chukmai Maria bole binaka mengei na ngani bi rekede na chuklo mani mbai ni ko ribuli mai na ilango mbokala primary school wa bibi na bubale ni mistemo ninsi wangamba ndo bole binaka mngena ni minga kin serta rabogori be mbui lachi o maingele kuro o lemba suka noguna go ninsi wangamba elim soblu kabitu McFarlane Road mai rewai lewani latina ndo bole binaka mai na waka bani ninga ana bani binaka bi ana o Maria o Debbie ngonga o Beta tusi pisi ya bola ndo bole binaka o teenager sa binaka warakina chukuna ngai bluetooth yani ya wane Siemens bole binaka tau bina bole bina sema chukumai iframe toki ni balo ndo bole binaka me vandra memba etika mbula ndo bole binaka na bitadini mero bitadini go sekope ke muape na bole binani kuwa jobi bole binaka na korma inta kuibuna konga ya biwena mchukani Peeling Road ibo ngambelina ndo bole binaka mgebota chungani bertunso sengo na tingori o sita Edvika Meriani iboteke ya tou iswa ke taura wenani mitunga ningoro maina ko ngai koronganga maimba Melania taribo santo bulu binaka ngami lambasa tangani wanga na bongin dendai ema unga bulu binaka bina bole bina samutal tonga mai Ali Kalanran bulu binaka watching from Vanuatu lewa ni halati na bulu binaka Ali Kalanran. Thank you for joining us this afternoon. Just want to acknowledge and say thanks to Paradise Beverages for their support while sponsoring this program.
just acknowledging the dedications this afternoon. Thank you for joining us. Ang boleh binakataw siya tarapa gori mga ina mga bikem to na bubale na bulaba. Na bubale na namana kilangi. Wa mibinga bi irna leni koro na tawarau maimba. Bina ni mitinga no tsone bulaba na mbongin tindai. Sar may dapat to ay kana nando wasini ngonongor ni kena na bonga buta kina kena rongobaki na serbo na kudi be toko ni Paradise Beverages. Bina wale bu Paradise Beverages Tribe New Look in a can. Lewa ni Latina, tena ni mitalani gorbi Ana Maria Debbie. Lewa vi chotame, na bole binaka nanimingani kido na monge, pisa aisia ngonga Joe. Tebita mbali Solomoni. Bina bole buna sema chukma yana bu binani kwa. Sadara maiza batal tonga ke, me dapat tale ne kabi ni mataka na ngona